Chwla naithoknani chongwi rwbole bubagra. Haya da ba? Bubagrani thini bo aswk kheno gyan supungjak. Chwng bai, mane borok bai je bini gyan swnamani obo sudu borokni gyan simi o jagao mwtairokni bo ongsi tongo. Mwtairokni bo phan tongo. Obo hai kheno Biswajit Koloi chongma mwtairokni asirwad manjakmani chongjak ta. Hai khe chongjakya. Kubui kok se jeta o jagao Biswajit Koloini sago bubagrani wngtwi mwtairok kolopjak se bo chongjak hai khe chongjak tongmani. Oboni bagwino takhuk tei bukhuk chwng Biswajit Koloino je vote riya, bo wngya hwnkhe koto sorry rok se ma thwiyano. Kok khnaya rajano duka rwnani jodi thangkha hwnkhe nai tongni tini horo phano uansuk ang rajano vote riya hwnkhe norok emang kaham bo nukya. Abo simiya jara tir thwnai boni emang to tai nangliya nangliya. Tir thwnai rokni emang bo nanglak bubagrani je kono dera rwnai rok. Oboni bagwino takhuk tei bukhuk chwng sana muchungo, Biswajit Koloino chwng vote to rwnaino, phiyaba obono chwng sotorko ma narwknai, buini sai swkang ma thangnai. Je bwrwi rok, bishes khai meeting misil o khe bwrwi rok simi nugo, a dino chini bwrwi rok phungo mamui ma songya, songna hwnkhe aichuk bachai 3ta somoi bachai ma songnai. Mamui bwrwi rok jodi songna kwlai khe 3ta somoi ma bachanai. Hai khe norok 6ta ono thangwi line bachai ma tongnai. Chwng machine nosto da kaham da chwng saimaya line hamwi 12ta ni bisingo chini Tipra Mothani jara je chini supporter rok vote dui complete wngwi tongnani. Aboni bagwi sao norokno mai charwnani bagwi protekta booth center o chwng mamui bo songlai tongnai khe tai tamni chwng adino mamui songno ba dibosa phungni mai masa wngano ta phungni dibosa mai se oi chwng aro khatugano o jaga norokno koinai. Keboni thini nukhungo hamya chaya karjagwi tongkha, bono bahai khe nahar rwnai, booth center o chini borok rok bai achugwi tongnai, borok bai jogajog khaidi, chini oro khoroksa vote rwnani tongo, nwng bono thangwi vote naharnani, vote rwnani bebostha khlaidi. Oborok se bwrwi khiba neta wngya de ba, bwrwi khiba leader ya de ba, nwng bo sible o jaga chwla rok simi ta sadi, bo khoroksa vote riya baino tamo wngna tong hwnwi kunu dino ta uansuk di. Khoroksa vote bai jodi fail wnglai phuru khe, aphuru khe koto sor thwi phano ha hamno ba. Kwpal buphai kap phano tai hamnani jaga tonglak. Oboni bagwino takhuk tei bukhuk chwng Biswajit Koloino kwplaini kwplai. Ang khe miya waisa yakung sato thuma se Biswajit Koloini se MLA hinwi se khumala rwima tongkha. Oboni bagwino bo MLA wng lak da ba MLA wngjak. Oboni bagwi tabuk loi tongmani. Daily walai laiwi tongo chwng nugo ble. BJP bo tabuk tamo kom tongna naiya. Dalal, baji, thokai sawi vote adai khainani. O Tiprasa rok hwnkhe buini dalal baji bai memang swk bosor thokokjagwi tongsugo. O Tiprasa rok hwnkhe thokokjakna sara tai kunu lama kwrwi. Oboni bagwino takhuk tei bukhuk chwng chini bubagra, chini bubagra bebakno amjogwi bo a jagao bebakno nai naikha. Bono bo sana hamya, bono bo sana hamya, BJP no bo sana hamya, CPM no bo sana hamya, borok hamya, hamya no. Borok no jesa phano de, nwng jesa phano sajwk di borok no kosom, kosom no tongnai, abo nwng sar bai su hwnwi de kosom no tai phuri mano ba. Jesa phano sajwk lai tongni abo a kosom, kosom tongnai, hamya, hamya no tongnai, BJP bai CPM jesa phano salai tongdi. Obono karai tabuk. Rang bai porjonto thukuluk tongna naio. Phiya ba takhuk tei bukhuk chwng, chwng agini sai manjak chini Maharaja. Bono swnamnani, bono painani, nwng jeswk phano khaidi. Bo agini saklaijak chini Tiprasa rokno rang bai ta paijak di hwnwi chwng sai bo rwjak. Oboni bagwino chwng tiyar tongjak. Boni bagwino takhuk tei bukhuk chwng, chwng bwskango sabno vote rwnai, ang barasano kok sanai. Bwskang chwng tangwi vote rwnai. Tamni bagwi vote rwnai. Maharaj tangwi chwngno vote san. Chwng kwbangma dophano chwng bwswk bosor chwng thokokjagwi chwng vote rwi phaimani. Tabuk waisa Maharaj Tipra Mothani bachanai bini candidate swnamjakno vote rwdi hwnwi sao. Tamni bagwi Maharaj obono sao last fight, o last fight no waisa naidi. Last fight ni bisingtwi Maharaj nono mungsa mungsa tikhlai rwnai. Oboni bagwi se chwng. Oboni bagwino baksa baksa tabuk o jagao asol nokol sijago, baksa baksa tokha thaichombo chwng sijak bai kha bwle, tokha thaichombo bura bwrwi ragwi phumuk laimani sai bwle na. Tamo wngkha mo saka khe rangchak bising sinjok khe abo tamo hwnwi phumuk laimani. Saiman bwle asol rangchakno siniya thokaijaknai rok nukha le chwng chwng chini bwskangni boktarok khuktwi khlai thangkha bwle. O androso kannaisa. Jephru bono bongni tongmung buni sai bara. Borok bui bai khapiya. Sob somoi borok buni sai over khaima phano androso busuk gwnang no bo da kannai tongba. Ha? Borokni tongmung thakya. Oboni bagwi kebo hwndwkya. Bangladeshi go back hwndwkya. Nukha nukla Patal Kanya song tongmung no.